Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Mr. Wong ken Padre Simon. Nagasot iti paltog ti immun una. Ngem sa napulos ang nagipakita iti uray basitla kumapanagbutang ti padi. Nagtalinaed a kalmado ni Padre Simon. Ket tinakderan da ito iti kinunana. Adinan to pakibiyangan ti trabaho ni Hepe Salvador. Iti sabali a bangir. Napagsaritaan da Don Leon ken Bugi ti plano ti Don a pananglikidaran iti inchik tapno awan kanon tinatured amang kompetensya ken kuana iti illegal a negosyo. Iti may sa Arabii inawagan ni Padre Simon ni Hepe Salvador iso anapan ti Hepe di simbaan. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Itinagan ti Ama. Amkat nga mga no dati dakas apanggap dyan na si putak ngay marubayan dito'y simbahan. Iso ngayon nawagan ka adagos itayan, Narding. Sige. Agtali na edak pa lang dito eh. Kat no bilang taad damadlaw ta. Ikagumaak akam magan no asino man dayjay. Agyaman ak, Narding. May maglakid din. Ne. Aguray ka man, Narding. Dara ka di day taad day ti kami setam. Anya adara nga ibagbagam, Simon. Day taman ni. Dara mo't day ta, Narding. Sana dara dayta, Simon. Mansa lang dayta. Sige. Agtalinag ka lang dito ya. Agpaliiwak iti aglawlaw. Aguray ka. Aguray ka, Narding. Apay, Simon. Talaga adara day taad. Simon, tiinyawag mo kanyak tinaskan nga si kaswanta. Di mo ni kaskaso ti mancha iti kawas ko. Sige, dito ka laing. Jak lakit jag bindot. Dara tinaiman siya iti kawas ni Narding. Anya nga ta tinapasamak. Apay nga dadara iti kawas na. Jaske. Jak nadlaw da ito'y dara iti kawas ko. Dara tinatiliw ko at tao da ito'y. Agpasimpliak amapan ijay lugan nga inaramat ko. At da ekstra kamisetak ijay. Nasken nga agsukatak. At da tao ijay. Tipaldok ko. Ijay tinagtaudan ti arimpadak. Surutak. Agan na daklain. Oops! Talagang adda ka, busor. Ijay tinagtaudan dagiti putok. Daytoy mat. Isulakit ida ijay ti awanan bain. Surutak lata. Apay adi ka pa'y lamaturo. Pampanunod, no anya ti kapintasan nga iwaya tayo ngatang. Tapno mapadisin ni Mr. Wong asa anak a mapagatapan. Amo. Ti kayat ko, maparigat nga umuna ni Mr. Wong. Dahil pagbabawyan na iti kastaunay, ti panang traitor na kanya. Sige, amo. No desidido kanton, itanya mo na kayat mong aramiden iti dayjay a Mr. Wong. Nakasagana ka mang ipatungpal. Wen, Bogi. Ketkas itinakon-akon. Kayat ko maparigat dayjay nga agin lalaing. Kayat ko nga iparupakin kwa na. Asaan pa'y anaiyanag timang kalaban kanyak dito'y San Bartolome. Ikagumaan nyo asawaran ti aglawlaw. Ang mga no adda pa'y lang dito'y tinakaengkwentro itay. Aganad kayo lang. Narding. Simon, husto ka. Adda ti managdakdakas nga imarubayan dito'y simbahan. Isu na lang tadyak na kamag. Ngam sana bale. Tasaan nga agsardeng dagiti kakadwak. Agsawar da. Tabarang masarakan damat lang di nakapinaltog ko itay. Mama, mabalin ka di arumwarak?
Ne, nagsapa mo tan iha. Saan ka pa'y anagarmusar Sa anak pa mabisin, mama. Pangaasim ti palubusan na ko, ma. Ala nga rod, aganad ka iha. Agyaman nak, mama. Anya ka to tinapasamak. Apay ang nagdardaras arimwar ni Monica. Nalipatak pa'y kit din adinamag, no sa dino ti papanan na. Tandani na isagmak di binilin ko amang paliw ka ni Padre Simon Idirabi, boss. Anya kami napasamak. Hey, nakadlaw ti padi. Hinawagan na lakit din Hepe Salvador. Iso na panmit iti simbahan Idirabi. Nakapinaltog na pa iti buyot tayo, boss. Apay nga minsan naganad binilin mo. Boss. Di ba't ka lang ibilin ko kan ka? Naskan makasalitam na imbaga sino man bilinam kadagiti buyot tayo. Iti kasta, sa nagbidot, kat saan tayo may sagmak? Talaga kasta tiraramidak, boss. Ang imo na duma, ha? Mapasamak matlat. Hoston! Saan ka na palawag, Maximo? Basta kayat ko, siguladwen yo ti amin tignayo. Jak kayat dagiti buyot tayo pa'y mang isagmak kada tayo. Amangan no ijay simbaan ti papanan ni Monica, ma'am. Nalabit akasta ising. Madanagan lakit din ni Monica, gapo iti napasamak ijay simbaan Idirabi eh. Ha? Ne, anya tinapasamak iti simbaan ising. Ne, di yu pa'y laka di amaw, ma'am Chuna. Sa anak nga agdamag no amukon ising. Apay, anya tinapasamak iti simbaan. Adda nakapinaltog ni Hepe Salvador ijay simbaan Idirabi eh. Dayta tinangag ko iti damag itay laeng. Posible akakadwayo matlaang dyan nakaengkwentrok ijay simbaan Idirabi. Kat gapo ta saan ko anak kamag, no asino man dayjay. Da kayo nga rod ti pagipapasak. No kayat yu pa'y ti agbyag. Ibagayo kanyak no anya ti pakainaigan ni Don Leon kadag iti mapaspasamak a krimen. Kan panagraira ti droga dito'y San Bartolome. Agbada kayo ang nagwingi-wing. Natangkan na talaga ti uloy. Lak-aman yung nga rod ti pungtot ko! Saan natiliw dagiti pulis jay marubayan dito simbahan, Monica? Anya. Apay apat iti simbaan kat iramraman dagiti managdakdakas. Among matan dagiti managdakdakas. Awan ti pirpirit da. Awan apulos ti pilpilyan da. Isu nga ura ti pagtaangan ti Diyos. Maiturid da nga asakan. Padre Simon. Ni Hepe Salvador, anya ti kunana. Ninarding ti muna nagkidawak iti tulong Idirabi. Kinapudno na. Nakapinaltog na pa ijay marubayan dito simbahan. Iso na lang, tanapay ni Narding anang kemag iti day tao. Kastagayam. Amo, Monica. Sabali ti atap kung aramidan ni Narding ita. Apay, Padre. Ididimtang dito'y ni Narding, Idirabi. Nadlaw ko nga dadara iti kawas na. Anya. Sinitar ko iti nakitak. Ngam binaliwan na ti saritaan. Iso madanagan ako. Amangan magar-aramid matan iti may kaniwas ni Narding. Sika ti Mayora. Apay asyak ti pagsalod-sodam may papan itino anya mananapasama kiti simpaan. Leon, Anya kumang itamo kiti pagpagam. Anya kumati bibiyang ko ijay simpaan. una yun ti kasta pa nagsasaom, Leon. Kaslaki nun amutan nga awan ti bibiyang mo iti Diyos. Saan akasta timbagak, Jonah? Di nagpagpungtutan. Tama nga no anya pa'y ti maaramid ko gan ka. Ulitin, sika ti Mayora. Rombeng lang ang mob no anya ti mapaspasama. Kat saan asyak ti pagsalod-sudam. Saanan nga kutkuti da kitoy.
Napakaruwaksan tinang kabil kadakwada. Ngem awan metlaeng ti serbi dagitoy. Tauray na palalon ti panang parigat ko kadakwada. Saan dalat tangagsaw. Amok akakadwa ni Bugi dagitoy. Isong amokon nuan niya ti aramidak. Ngem siguradwak asaanin nga agbyagpay dagitoy. Kita man lang nuan niya ti aramidan ni Don Leon. Apaman ama ipatulot ko ken kwa na ti bangkay dagitoy adwa. Ay, marigata na ngagkalap iti nadagsan nga ebidensya. Kontra kadag iti maatap nga agar aramid iti may kaniwas dito'y San Bartolome. Nabaknang, ken adu ti koneksyon da. Pues, nunas ken apet petak tilintag. Tapno madalusan laeng daytoy a lugar. Ket maisubli ti linak ken kapya. Isungarod ti aramidak. Sa dino tinaggapuan, Ije simbaan, sir. kasta, kamaudyanan na, masansanay kamatlayan. Rumbeng lang nga amom, nuan niya ti sasaadam iti daytoy abalay. Ala, panawan na ko nito'y. Kitaem nuan niya ti maitulong mo kinising. Tapno adamit serbim nga agnanaed ti mansyon. Matong pala, sir. Oray anya ti aramidam, papa. Sa anak nga agsardang. Nalpas kon nga inkari adok talap no anya ti pudno nga aramidam. Kat no anya man ti maitulong ko tapno saan ka ama isagmak. Aramidak. Nga oray pa ingatan katukad na ti bukod ko abiyag. Amokon sa dino ti pangibal nga kadag iti abangkay. Ipan ko dayto iti may sa kadag iti abandonado apasdag akukwa ni Don Leon. Kalpasan na. Ipamuspusak tulangan nga ipakaammo kadakwada ti may papan kadag iti bangkay. Itapay lang. Amokon ani Mr. Wong ti pabasulan ni Don Leon. Ket no mapasamak day nga atap ko. Masiguradok at talaga nga adda pa kainaigan da kadag iti dakas ang mapaspasamak dito'y San Bartolome. Ket no mapasamak day ta. Inot ton ang maibuksilan ti pudno aburik da. Nangagko dagiti imbagam ka ni Monica itay. Apay kasta ka. Di mo't kinidaw ko ken ka. Sumardag ka! Saan mo abiyangan tar-arag bidag? Pangaasim kumamat, Leon. Di mo kumamat ibusan ti pasensyak. Anya ti kayat mo asawan? Ha? Chona? But nga nagkadi. Kayat mo nga iparopa kanya kakabailan na ngay baskag? No jakpat ganti kayat mo may papan iti ampon mo? Ha? Kasta ka di, Chona? Pues, aramidam no kabailam. Sana siyak tibot-bot ngem, Chona. Amam mo na. Kabailag aramidan dan nyaman abanag no kayat ko. Iso at di naglaingin padpadasin, ta siguraduakan ka, amabainang kalaeng. Ni Mang Chona day adda iti hardin. Ne, itaman pa'y anagtali na edita ni Mang Chona. Asit gakman. Anya ti aramiden ni Mang Chona dito'y hardin. Ma'am Chona. Ha? Ma'am Chona. Agsangsangit kayo. Apay, anya tinapasamak. Awan ising. Ma'am Chona, saan ka kumangag libak kanyak? Nukas ta ti Jermaw, amok anadagsun ti parikot mo.
Makita, ma'am, kunak tupay kat. Amangan no makatulong ak, ma'am. Anya nga main tinapasama ak. Ising, Jackson kabailan. Ti anya, ma'am. Anya ti kayat yu asawan. Ibaga nga ta ni Mayora Chona ken ni Ising no anya ti mapaspasamak. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti kaadda ni Hepe Salvador iti simbaan. Nadlaw ni Padre Simon ti dara anaiman sa iti kaus na. Dinamag ti padi no anya tinapasamak. Ngem inlibak ni Hepe Salvador ti amin. Iti daytamad lagun daway. Nasiputan ni Hepe ti kaadda ti marubayan iti simbaan. Kaya't nakapinaltog na pay daytoy. Ngem napay ti pulis amang kemeg iti nasao a tao. Iti sabali a bangir. Nasakitan ni Mayora Chona kadag iti nangeg na ngayon sawang ni Don Leon ken ni Monica. Ngem ad-addan a nasakitan ti Mayora iti kinasarita na ti asawa na. Nadlaw met ni Yaya Ising ti kaadda ti parikot ti Mayora. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Ma'am Chona, agsangsangit kayo. Apay, anya tinapasama. Awan Ising. Ma'am Chona, saan ka kumangaglibak kanyak? No kasta ti jar mo, amok anadagsen ti parikot mo. Oh, makita ma'am, kunak tupay kat. Amangan no makatulong ak, Ma'am Chona. Anya ngamin tinapasama. Ising, Jackson kabailan. Ti anya, ma'am. Anya ti kayat mo asawan. Ti bakit kita katrato ni Leon ka ni Monica? Ma'am Chona. Nagsakit, Ising. Jack pulos ni namnama adumtang ti kastoya pagtang iti biyag mi. Kadalion kan Monica. Huston, ma'am. Saan ka kuman nga agsangi? Jack lang amin malapdan tirik na. Talaga amalading itanak. Gapo iti mapaspasama kita. Ne. Kabarbaroan numero da ito'y umawawag kanya. Sino nga tata ito? Hello! Don Leon, mapan kay ti abandonado apasdag iti barangay Silmot. Atay di ti bangkay ti dua apuyot mo. Sino ka? Anya bangkay ti boyot ko ngay bagpagam. Hello! Ti Diyos ki. Sino tayo tingawan at pain? Ijay ka no barangay Silmot. Kukwak ti abandonado apastek nga adda ijay barangay Silmot. Nas ka na mapan mikitain kindi po kita kya lugar. Nas ka na mamuak noan niya tinapasama. Apay saan ka matagtagali, Maximo? Boss. Kagulan na ka po panangungat ko ken kakasta ka de. Ne, saan, boss? Saan nga iti kasta? Anya kumaga po akagura ka ngay. Saan to mapasamak ti kasta? Lumbang lang. Laklaki pam. Sak, boss mo. Jack malipatan da ita, boss. Maximo, hanya may singasing mo kasayatan mahalamid. Tapno agnakam, Padli Simon. No naman ti planong, boss. Nakasaganak na agtungpal. Kaya't ko paliknaan, Padli Simon. Natangkan ngamin ulo na. Iso kaya't ko ikan pag nakman na.
Oray saan ko mangaminin a kinasarita ni mama ni papa. Tapno naliklikan ti saan daan na kinaawatan niya ya. Monica, amumod nga ipatpatag na ka ni Ma'am Chuna. Saan na akayat ti makitkita na atrato ken ka ita ni papam. Namin anumaten a kinasaritak ni mama may papan iti dayta. Imbaga ka saan na ko man apagdanagan. Ay, balasang ko. Kabaalak at imbangan ti sitwasyon ita, yaya. Jaklatad ikas kaso ti araramidan ni papa. Ala, saanan adait at ipagsaritaan ta balasang ko. Basta ti makunak, saan mo amabalin alapdan ni mamam iti panangisakit na ken ka. Ngamin, ipatpatag na kaunay. Amok dayta, yaya. Sa dino nga ta tinapananda, papa. Aday ta ka manen. Api ngamin aya at timanen ipapanaw ni papam ti pampanunutem. Baybay amlatan ni papam. Taado ti pakakumikuman dayjay. Apa kasta ti panangkit-kitam kanya ka Simon. Di mo kadi kaya ti kadak ditoy. Marikrik nak narding. At dailimlimod mo kanyak. At dayta ka manen. Anya ka di manen dayta nga ibagbagam. Saan amapunas iti isip ko tinadlaw kuhon ka. Iti day di rabi nga day marubayan dito simbahan. Saan naklakit ding agpindot. Talaga at... Gusto ko man. Awan ti dakas akay papananday di anadlaw mo. Iso asaan mo kuman nga ikan itimadi akay papanan. Narding, laglagiban. Uray kasano ti panangilimad mo iti amin. At dalat tamakaam mo iti anyaman ngar aramidam. Ta iti kaanuman. Saan kanto ama kailimad iti Diyos. Amo, naipaknikon dagiti bangkay. Sigurado ka tinungpal mo timbagagkan kangaramidam. Wen, amo. At dan ito nagtipasdek dagiti bangkay. Nasayat. Alan, urame mo tipastek. Matungpal, amo. Alag lang ti gasolina nga imata. Kartingam, Bugi. Tapno magapanaw tali ti daytoy a lugar. Nakapasyar ka mo't dito'y mansyon, Hepe. Nagronda kami ngamin dito'y lugaryo, Mayora. Tangay asidigmet tento'y mansyon yo. Napanunot kon ti dimagas. Kasta ka di. Wen Mayora. Panggapuak meten namang saludsud kada kayo. No adda ti sabali amadmadlaw yo iti aglawlaw ti mansyon. Panagkunakat. Awan mo't. Tawan mo ti bagbaga dagiti tangtangdanan ni Leon nga agbantay dito'y mansyon. Kasta ka di, Mayora? Wan gayam, ni Don Leon. Pasensya ka, Hepe. Awan ni Leon, adda na panan na. Sa dino? Diyak mo, Hepe. Diyak ko nadamag, taada ngamin as-asikaswat. Kasta ka di? Sige, Mayora. Diyak nga roden nagbayag. Patuloy ak meten. Tada pa'y tinaskan nga asikaswan mi kadagiti kakadwat. Sige laang, Hepe. Agyaman ak, iti iyo umay. P1 Mendez to Chief Salvador. Coming over. P1 Mendez to Chief Salvador. Coming over. Sapsapulan da kan dagiti kakadwam, Hepe. Amangan no napatag ti pakasapulan da kan ka. Boss, at da maur-ura mapasdak iti barangay Silmot. Kat sigom iti damag. Abandonado apasdak di maur-uram. Kat, alya ko Maximo. No sanak nagbidot. Kukuha ni Don Leon day di apasdak. Anya? Naitati agpaiso, boss. Anya iti parang ko na, Maximo. Tsaka mo. Ngayon posible nga damanan sana na sayata mapasamak kadag iti masungat nga aldaw. Iba ka man kanyak, Maximo. At ka di pa kay naigan boyo tayo iti napasamak? At ka di amom dahi jay pa nakaulam sa nikwa, Don Leon? Awan mo't, boss. Ngayon patsik ada tayo man ang tipagpupudutan ni Don Leon. Gapo iti napasamak. Masiguradok dahi ta. Dua abang kay tinaerwar manipod iti naura mapasdak, Hepe.
Anya ti ko na ti hepe dagiti bumbero. Saan na pa nga mo no anya tinanipudan ti uram, hepe? Madama pa lang ng imbestigaranda. Kasta ka di. Wan, hepe. Inkarina amang tid adagos iti kopya tayo. Iti anyaman a resulta ti investigasyon. Ngayon sayang kata. Nasayat no kasta. Sige. Agbati kayo pay ditoy. Amang ano kasapulan da pay titulong. Sige, hepe. Nasirib met ni Don Leon. Ammo na tinararamid na. Sigurado adag iti bangkay anasarakan iti nauram apasdek. Kat iso dagiti tao anabiktimak. Awanan ti sabali payamang patay ka dagiti tao tayo. No saan ani Mr. Wong? Amo, Talaga karkaritan lakday tiyang sana bali amo. Kukwa tayong tibuyot na ngagtimtimplay ti droga. Sigurado ka din dayta. Wan amo, kumpirmado. Kinapudno na. Kakuyog itan ni Cesar, ti para timpla ni Mr. Wong iti droga. Kita malay. Noan niya ti maramidan itaday tiyang Kita malay. No adda pa'y pagmamaayan ita tinegosyo la. Anya at madamagan, Maximo. Sigon iti kao dyan na report, boss. Duabang kay ti kumpirmado ana irwan iti nauram nga abandonado apasdak ako kwa ni Don Leon. Ha? Kurak mano abandonado day chay. Apay hada doa tao. Dahil tama timang burburi-buri ti panunot ko, boss. Napan kami din nagpaliw ijay. Kahit masigurado nga nagnanad ijay abuyot ni Don Leon. Iso nakakaskas daw nga adda na iraman na nauram ijay, boss. Anya man nga ta napasamak. Talaga nga ta na ulam day jay pasdek. Wano may samanan day jay kadagiti palabog Don Leon. Diyak may baga, boss. Ngamnas ka nga agsagana tayo. Sala ka maamin dagiti buyot tayo. Kasalita mi da. Bili na mi da na imbag. Tama nga no anya manan mapasamak. Barangay Silmot, tinakapasamakan ti uram kunam. Iha. Wan, mama. Sigon itinangag ko adamag. Sanikwa ni papa tinauram nga abandonado apasdak. Anya? Amang ano iso dayjay ti inasikaso ni papa. Nalabit na kasta. Iso siguro asaan pa lang ang nakasubli diti mansyon ni papam. Mama. Anya nga ta tinapasamak. Apay. Ne. Ha? Ada si Mang Putalugan. Ada lakit din da papam. Anya ka di tinapasamak, Leon. Mabalin ka di, Jonah. Nariribok ti isip ko ita. Di nagkumapay lang kasarsarita. Ha? Amom, Leon. Kasla awanan ti serbikan ka. Kasla sa anak nga asawa iti kastangar aramidam. Apay ka di akasta ti aramidam. Anya ka di atalaga ti kayat mo apagparangan. Di na ka din ikabkabilangan nga asawam, Leon. Sumardeng kan, Jonah. Pangaasim ko. Saan? Ibagam kanyak no apay akasta itantar aramidam. Rumbay ka di pa'y laga damagam no apay akastitar aramidek, ha? Saan ka man niya aginti di amo, Jonah? Amom no apay akastoy ti mapaspasama. Leon. Basol mo amin dagitoy. Sikat ti makagapo. No apay akastoy ti trato ken kaita. Si kamet laing tinagaramit iti bukod mo, apay ko. Ti ka di manan maipapan ka ni Monica, ti idukit mo. Kadway, hawanin ti sa balipay. Tano saan mo kung mga limad ti amin kanya? Ang mga no mas naawatag pa'y no apay anas ken anagampon ka. Leon. Ngam sinulom ti amin, Chula! Saan mo nga imbinglay kanyak tinaramid mo? Iso nga ano sa mga rod ito ti kastoy at tratokin ka. Ket no saan kan ang makaanos.
silulukat ti ridaw ti mansyon. Pumanaw ka! Ket ikuyog mo, tiyampon mo! Anya nga talumpay nga lamitak. Kasano mapadisik dalang ko Don Leon, tapno masulok San Bartolome. Podno jakon sop-soplayan loga Don Leon. Kam kaduan lata kadagiti kliyente na, ti sa nagkatang kanyak. Kapuulayan da kano ited kadakwada Don Leon. Talaga kabuteng da Don Leon dito'y San Bartolome. Kam sana katpatiw kan kuana. Alamida kamin kabalak, tapno mapadisik da ijay Don Leon. Ket sakton mabigbig kingpin ito sa... Kanya na madamag, Maximo. Nakasalitam ka din, buyot tayo. Wen, boss. Kat mapukpukaw dyan para timpla tayo iti droga. Anya! Anya taramidan ni Mr. Wong iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 ken daytoy nga estasyon.